Tujan thupi diu chu ahileh, tahsan dih le tahsan dihlou ti hiding ahi. Thil ijakai hin alhem le atah aumin, tulai India gam a iboinau jeh pen chu ipi ham tileh, paisa lhem le paisa tah jeh ahi ti iheuvin ahi. Duplicate itiu hi vannoi dia nohsah ahi. Pathen thu na ngailhau hite. Korinth nina bung 13:5 a, tahsan a um nahiu, nahilou u nangho kikhol un. Photchenna dingin nangmaho kikhol un. Spelling dihlou um thei intin, ana hethem u hitin. Tahsan a chu um nahiuvem, nangma tah kikhol un lang, nangmaho nge kiphotchen un, tia Pathen thu in eihil u ahi. Ajou chun phat panpan ahin simdoh tan, tahsan bei a vang Pathen lungtoh hoi ahipoi ti ahitan ahi. Tahsan hi apoimo lheh in, tahsan bei a Pathen lungtoh hoi ahithei pon ahi. Amasa jan, jan 10, jan 7 in ina sei tauvin ahi. Dan thilbol ho, thilpha bol ho, cholngah ni nit ho, Sunday school kaikim ho, tolom tokhom ho bou hin Pathen ikipasah jou pouvin ahi. Hijeh a chu lungoina achapa, eiho dinga Jesu Christa chu ina tahsan uva ahileh, alungoi jia, kipah jia ahi. Hiche tahsan tilouva chu, huhhing jong ihithei pouvin, akipana jong ihithei pouvin ahi. Thuchih bu jipa chun bung 28, chang 26 a, ama lungthim a kisonga chu mingol ahi, atin ahi. Hiche Bible chang ho hi melchih chetchet le hon kadei in ahi. Mi tamtah chun ama lungthim hi ana kitahsan nomin, kei chu ngaidan ahipoi, katahsan dan ahipoi ti inomsel jiuvin ahi. Iginchat u hi itahsan nom lheh jiuvin ahi. Chuti ahijeh chun Thuchih bung 3 chang 5 a chun, nalungthim pumpin Pakai jeng tahsan in, nangma chihnan kisong hih in, atin ahi. Athu isimdoh nau Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Amen. Tahsanna chu ipi ham ti ana veu hite. Tujan a hi tahsan thu nahet them ding jeh un kakipah masa in, ahung ho jousen tahsan umje dihtah ihet uleh, ihuhhinga ium sohkei diu ahi. Hichu apoimona mama chu ahi, cross thuphondoh ahi. Tahsan hi ipi ham, Hebrai bung 11 chang 1 in. Tahsan hi kinepna thil ho hetchetna, mulou thil aum monge ti photchetna ahi. Hiche thu a hi upa hon hettohsahna ana nei u ahi, atin ahi. Rom bung 10 chang 17 in. Chuti chun thuja a kon tahsanna ahung um jin, chule thu chu Christa thuhil a kona hung um ahi, ati ahi. Tahsan hi hoiya kon, hetna a kon ahi. Ahileh, hetna chu hoiya kona hung ding, Pathen thu a kon hiding ahi. Tahsanna hi um jeng thei. Amavang Pathen thu a hetna a kona tahsanna ahilouleh, ahilouva ahileh, huhhingna alhing jou pon ahi. Ijakai jouse hin tahsanna bouva che ihiuve ti kitileh, kiseikhel lou maithei ahi. Amavang chu tahsan bouseh chun huhhingna alhunsah thei pon, tahsanna huhhingna alhunsah thei hi khat bou aumin ahi. Pathen khat, tahsan khat, baptize jong khat, atin tahsanna chu, hiche chu ina jil dingu ahi. Tahsanna chu hetna a konin ahung umin, hiche hetna chu Christa thuhil a kona hung umdoh ahi angaijin. Hiche ho hilouva, tahsan dang thil khat inei ho chun vangam kaina lhung joulou ding ahi. Tahsanna thu a hin Satan in adihlou langa tahsanna duplicate chepiu athethang tan. Hichu tulai Christian tamjo in Bible a Pathen in tahsanna eikom u sangin adihlou joh tahsanna, duplicate tahsanna hi igelkhoh jo lheh tauvin ahi. Hichu Bible in jong mi tampi tah in hitobang duplicate tahsanna mangcha in Pathen ana hou tauvin, alosam soh kei un ahi, amaho jouse chu. Ana ve masa u hite, adihlou langa tahsanna, tahsan vang hinai, hinla adihlou ahi. Hichu aumin ahi. Chuche mangcha a Pathen hi tahsan bailam lheh in akilangin ahi. Hichu ina he hih beh un ahi. Lungoi maman, huhhing ding kitahsan maman, thi ngamin, martyr ngamin, tahsan dihlou a chun umthei, iumna umthei uvin ahi. Ahinla vankaina hinlou hel, huhhingna lhunsah thei ahipon ahi. Hiche tah chu ihetthem diuvin kadei mama in ahi. Amasapen in tahsanna thi aume. Tahsanna hi eingaijin, ahinla phatchomna neilou hel, huhhingna lhunsah lou ahi. Hichu ipi ham ti ana veu hite. Jacob bung 2 chang 26 a, Lhagao beiya tahsa thisa hi banga chu, natoh beiya tahsan chu athisa ahi, atin ahi. Ipi ham natoh beiya thina chu, seichen leu hen. America gam kache masat in, Niagara Falls ti eiga vetpi uvin. Kaneo laiya mi thusei in kana jan, atah in kabit in kagamun ahi. Ningkum chun Canada thusei a kache jong chun kaga che kit un. Kache tan, Niagara Falls a chun vannoi a twi khi minthang tah ahin. Aloupi lheh in. Ama chun thusim anei jin. Masang lai in, tulai in jong abol jijiu hile akilom in. Eihil dan un lamkai hon. Khao akai un, Niagara Falls ve a hung ho, ana kipasah dingin le aneh holnau jong ahin, entertainment dingin hiche khao chu circus hon akilamtet jiu ahi. Khao a chu chua chu seiyu kahet jing khat chu, circus themtah khat chun, circus themtah khat chun, alam galkai jeng jong hilouvin, wheelbarrow atiu leiset kitolna lampi sem ho, asot ho u, kang thum nei ho chu, khao a chun ason kai jin ahi. Themsa mama uvin ahi. Chukeu jong hilouvin, mihem sanga gih jo quintal khat set, vadung song chu akoi un. Hiche khao a chu alamdohpi ahitai. Ahoh ging duldul un, them asa val un, amapa chun hitin ahin seitan ahi. Khaile, wheelbarrow kitol ho a hi mihem kasot galkai thei ding natahsan uvem tin adong tan ahi. Katahsan e, tin asam khom cheh un ahi. Ahile nalah uva mi khat chu hung un lang, nason kai ung kati, atiu chun koima tou ngam aumpouve. Wheelbarrow a chun gatou le gal langkhat a chu sot kai thei ding chu katahsan e, ati soh kei chun, tou ngam khatcha jong aumpouvin, khatcha jong agalkai tapouve. Hiche tahsanna chu tahsanna thi, Bible in asei tobang chu ahitan ahi. Atoh, atoh, atho kijop lou jeh ahi. Lungthim bou a gatahsanna chu ahin, atah a kingap lhah ngamna aumlou jeh chun, atah tah a thilbol a chun, lou jeh chun gal langkhat chu apal galkai thei deh tapon ahi. Hitobang tahsan chu tahsan thisa chu ahi. Kasopite, min tahsanna kanei e ti jongle, natoh aneilou le, ama dinga ipi phachom ding ham? Hitobang tahsanna chun ama ahuhhing thei ding ham, atin ahi. Pathen thu chu dik adik e, katahsan lheh e, ti intin, adihna banga jopna abol a, agabol tho aumdoh louleh, chuche tahsanna chu athi ahitan ahi. Athi ahitan ahi. Thilha ho tahsanna seikit ute. Pathen khat ahi ti natahsan e, apha e, thilha hon jong atahsan uva, kihot hot ahiuve atin ahi. Thilha hon jong Pathen hi atahsan lheh un ahi. Jesu Christa vannoiya ahung laijin, chu thilha janel neipa chun, Jesu Christa hung chu hiti hin ana samin ahi. Chuin Gennesaret gam alhungin, hiche Galilee gal jon tah ahi. Chuin ama thinglhang akaidoh doh in, khopia kon thilha vop mi khat in atoh in, ama chu ponsil louva sot tah uma jong, in a jong umlou, lhankhuh lah jenga um ahi. Ama chun Jesu amu chun, aosan angang sunga doh in khup in, osang tah in, Vo chungnungpen Pathen Chapa, Jesu, nang le kei ipi ikimatna um em? Nahenga katao ahi, keima neibol gim hih in, ati. Thilha hin Jesu hi Pathen Chapa ahi ti ahechen lheh in ahi. Ahet jeng seh jong hilouvin, atahsan maman ahi. Atahsan bou hilouvin, he jong ahechen in ahi. Vana sot tah ana kivop lhon ahi. Ahile, ipi jeh a kithing ham, kihot ham, ipi akichat ham? Jesu Christa Pathen Chapa ahi ti chu atahsan a hoisel a ahet ahi. Het jong ahetchen ahi. Hinla ti kithing thing ahi. Thilha ho chu kihot hot ahiuve. Ipi jeh ham itile, thilha ho chun Pathen ahi ti tahsan lheh u jongle, athu ajop lou jeh u, akihot hot ahi. Jesu Christa hi Pathen Chapa ahi ti katahsan e, cross a kei dinga thitan ahi ti katahsan e ti nate. Ahinla athu Bible in jui ding atiu hi najop nom deh louva ahile vang Pathen natahsanna chu thilha ho tahsanna toh kibangchat ahi tina hiding ahi. Hiche tahsanna chun vangam kaina alhunsah pon ahi. Huhhingna apethei pon ahi. Hijeh a chun Pathen oina jopna jaolouva Pathen tahsanna mongmong chu thilha a kon hung sohdoh tahsanna tia Bible in eihil u ahi. Amen. Hitobang tahsanna hi idou diu ahi. Athumna a chun, mihem a kona hungdoh tahsanna aum kit in ahi. Hiche ginchat thu, ginchatna tileu hen, akichehna din, kaginchat dan chuan tina hi, mihem a hichu bailam tah a asohdoh nomin, Bible a Pathen thu sangin jong mihemte hin ginchat thil chu agelkhot jo jin ahi. Hijeh a chu tahsan, hijo chu tahsan jo jiu ahi. Hitobang tahsanna nei khat chu Cain ahi. Cain tahsanna, athusim nahetsau ahin, chamsot pou hitin. Tahsan vangin Abel in Cain sangin thensona lunglhan phajo alhan, ama chu michonpha ahi ti hettohsahna ana neijin, athilpeh thudol Pathen ahettohsah in. Chule hiche vang chun ama athisa ahi vangin thu aseije, atin ahi. Adam chu chapa ni aneijin, khat chu Cain in alenjo, aneojo Abel, nu le pa tia konin Pathen thu hettohsahna anei soh keijun, nikho khat le Pathen chapa vannoi huhhingpu ding lhatdohpa Redeemer hung nalai ding. Ama thisan sonna jal a chu huhhing ihi diu ahi ti kihilna peh ahiuvin. Hichu atahsan u ahile, kelngoi nou thisan a kithoi ding ahiuve. Abel chun lungsah louvin, ima phunchil louvin, ama ngaidan le ginchat thil thu khatcha bol louvin athu het chu Athuhet ho chu ajop in, kelngoi nou ahin kai in. Hitichun kelngoi nouvin akithoijin, michonpha huhhing ding ahi jeng tan ahi. Amavang chu asopipa Cain vang chun, lou soh ga ahin choijin, chule Abel chun kelngoi nou peng masapen le athao tah khat ahin lan. Pakai chun Abel le athilhan chu apomin, Cain le thilbol chu apom tapon ahi. Cain Pathen le Abel Pathen chu akibang chet in, Abel jong akithoijin, Cain jong akithoijin ahi. Abel jong ataovin, Cain jong ataovin ahi. Imacha kikhehna aumpon ahi. Hinla Abel tahsanna chu pom ahin, Cain tahsanna chu pompi ahi tapon ahi. Ipi ham akikhehna, themkhat kikhehna aumin. Mihem gel ding chun Cain maicham chu Pathen apom louna ding em, apom chom louna ding ti thei ahi. Alou soh anche hoi penpen ho Pakai dingin theitop soh in ahin lhandoh in, maicham jong asemin, maicham jong asem soh keijin, hinla Pathen in Cain le athilhan chu apom thei tahih beh in ahi. Hitobang hin gasei chen leu hen, ihet theina ding. Cain lungsung chu, kei chu kelngoi nou ching, kelngoi vah jong kahipon. Lou nei mi kahi. Kalouva ka anche hi ahoi hoi tui tahtah ho hi choi ingting, Pakai henga lungthim pumpia kalhandoh pou le, kitahtah a kabol phot le, Pakaiyin pom thou nante ti ngaidan, ginchat dan, ginchat thil thua anei tan ahi. Hinla Cain ginchat thil thu chu hoilheh dan in kilang jongle, Pathen in apom pon, huhhing ahi thei tapon ahi. Thuchihbu bung 16, chang 14 na chun, mihem gel a lamdih tah a kilang, ajona thina aum, ati ahi. Cain gel a chu lamdih tah in akilangin, alungthim pumpin alhandoh in, ama gel dan a phapen a agel chu ahin lhan ahi. Hichu dih pen pen in agel in ahi. Alhamonpi lheh in ahi. Hinla Pathen in Cain le athilto chu apom thei pon, huhhing ahi thei tapon ahi. Ipi jeh ahi dem? Hebrai bung 9 chang 22 a, dan thu dungjuiya chu ima jouse aboncha thisan a suhtheng soh himai a ahi. Chule thisan soh louva ngaidamna umlou ahi. Cain maicham a chun itobang in anche hoi pen pen hoitah hijongle thisan aumpon ahi. Thisan soh louvin chonset ngaidamna aumpoi ti hi Pathen thu ahi. Amen. Chonset hi achonset behseh jeh in, chonset mangcha thina, thisan soh a lhatdoh angaijin ahi. Hia chu Jesu Christa cross a thi ding ahi ti min atahsan ahile, gan thisan a kithoi ding ngai ahi. Hijeh a chu Cain in gan thisan aman lou jeh in Pathen in athilto chu apompi tapon ahi. Lengson tahsanna jong hi Cain tahsanna toh akibang lheh in ahi. Leng Saul chu nami het minthang tah u ahin, Israel leng masapen Pathen in Lhagao Theng a thaonu, mi Israel te lah a vei tamtah huhdoh dinga ana manchah jing chu ahi. Samuel thot khatna bung 15, chang 1, 25. Tun nangma chin lang Amalek mite gamsunga neisau jong sumangin khan nei hih hel uvin, pasal numei naosen le naonoi chep lai jong, bongchal jong, kelngoi jong, sangongsau le sangan jeng jong that gam hel in, ti hi Pathen henga kona thu ahet chu ahi. Tahsanna hi hetna thujah a kon um ding, ahin thujah chu Pathen thusei a kon hiding ahi ti Bible in eihil uvin ahi. Hiche Saul chun Pathen thu a kon ahet anei tan. Hiche atahsan ding chu ahi. Ama chu ache tan, Amalek mite chu asat tan, Pathen thusah in ajou mama tan, lhimtah in kipah tah in chun achaina chun, sepai ho jah a chun kholai a alengpau Agag chu ahingin hin man uvin atin. Bong thao thao ho, kelngoi nu thao thao ho, hoi un lang hiuvin. Kipa um vale, ijo diuva kilom lou Pathen Amalek gal ijosah un. Hijeh chun Pathen henga kipa thuseina maicham kasem nom e, ati tan ahi. Pah jong akipah lheh e, ajo ding lom lou Amalek gal Pakai in ajosah jeh in alhim lheh in ahi. Hiti chun alengpau Agag le kelngoi nu bong thao phabep ahin kai tauve. Samuel chun Saul lengpa thu bang banga nabol na em, ati a, natha chimit hinam ati, that e, katha chai kei chu em, ana tin ahi. Ahile kabil kola bong but gin kajah hi hoiya ham, ati tan ahi. Kakipah behseh a, athao phabep gollhang ho kakaisah ahi e. Pakai henga kipana thuseina maicham dinga kalhan ding ahi, ana tin ahi. Alhim lheh jeng e. Huhhing thil kipana achang nasa lheh in ahi. Ahinla Samuel chun, Pakai chu athusei akingai a, akipah banga pumgo thilto le kilhaina kibol ho a kipah hinam? Vetan, Pakai thusei ngai ding hi kilhaina sanga phajo ahin, kangcha thusei ngaipi kiti hi kelngoi chalthao sanga deijo ahi. Ijeh inem itile douma lam bol kiti hi kithoi a chonset tobang bang ahin, louchal kiti jong hi doi houva themmo chan tobang bang ahi. Ijeh inem itile nangman Pakai thusei napaitan, aman nangma lengchan nahaisah ahitai, ati. Ti chu ahi, ti chu lungkham um lheh jeng in ahi. Pakaiyin kabol thei lou hi lei, eibolsah tan kajou tan ahi, tia kipah tah a um ahi. Hitabanga kipah tah a um lai chun, Saul chu Pathen in ana dei tapon ahi. Pakai lhagaovin Saul ana kivoppi chu adalhan, Pakai a konin lhagao gilou khat ahungin Saul chu abol genthei lheh jeng tai. Agimnei lheh e. Pathen lhagaovin thaonu changsa vei tampi galjona changpa chu ama ngaidan a, Pakaiyin eihuhhing e, kabol theilou, Amalek gal eijosah e, kakipah lheh e, tia alam lam lai chun, akipah behseh a, kilhaina bol dia akigot lai chun, Pakai chun Saul chu adei tapon ahi. Hitabang tahsanna a chu, eihon jong Pathen hi itahsan thei u ahi, sopite ho. Pakai lhagaovin Saul ana kivoppi chu adalhan, Pakai a konin lhagao gilou khat ahungin Saul chu abol genthei lheh jeng tai. Agimnei lheh in ahi. Pathen Lhagao Theng thaonu changsa, vei tampi galjona changpa chu ama ngaidan a, ginchat thil thu phapenpen dia ahet abol jeh chun, hiche tahsan ama a kon hung pot, mihem a kon, mihem a kon ngaidan hung pot, ngaidan hung pot atahsan a chun Pathen alunghansah tan ahi. Pakai Lhagao chun adalha jeng tan. Pathen Lhagaovin adalhah lheh tah chun, thina lhagao, thi lhagao chun aumpi pai in. Sopite ho, eiho sunga Lhagao Theng hi aumlou ahile, thilha lhagaovin eiho ilonkhum diu tina ahi. Tijat um ahi. Hijeh a chu Pathen Lhagaovin eiumpi jing nadiuva, ama lungthim kitahsan chu mingol ahi tia isim u chu hejing ute. Kei gel dan in tin ina mo bol bol te, bol jiuvin ahi. Bible in asei e, Pakai in asei e tia bou tahsan chu itahsan ngam diu ahi. Vannoi Christian kiti tamjo hi, hiche Pathen thu a hi kingam louva, Cain tahsanna ho, lengsol tahsanna ho a kingam nasa lheh ihitauvin ahi. Eima ginchat thu, eima lungsung suhtoh a kingam nasa lheh ihitauvin ahi. Chun hiche cross thuguh phondohna mangcha a Pathen in Christian eiho gamsung mipite henga ama tahsan dan dihtah, tahsanna phongdoh dinga tujan a hi eikou khom u ahi. Amen. Khaile tahsanna dih umjia chu ana ve tau hite. Tahsan dihlou chu ihet diu katahsan tan. Tahsanna chu hoiya hung kon kipan ding ham? Thujah a kon um ding. Thujah chu la koi thu a, Christa thuhil a kon hung um tia imelchih diu ahi. Tahsan kingapna chu thujah a kon, thujah chu Christa thuhil a kon ahi. Tahsanna hi ipi hijongle Pathen thu, Bible thu jahna le hetna a kona hungdoh hinam ti hi apoimo pen ahi. Itahsan nau chu hatmo tah hithei ahi. Hinla akingapna chu Pathen thu ahipou le, tahsan hat le hatlou ima ahidehpon, itahsan u Pathen jal a chu huhhinga ium diu ahi. Amen. Adih lama tahsan ho chun, atahsan chu hatmo lheh jongle thipi ding ahi. Tahsanna hi ahat lama Pathen avepon, akingapna dih le dihlouva atejoh ahi. Hiti chu ihetchen diu apha lheh in ahi. Khaile seijing u hitin. Genesis bung 2 a kon chun tahsan dih le dihlou jil kit ta dih leu hen. Pakai Pathen in mihempa chu thu apen aseiye, nangman hon sunga thingga jouse nanop nop a naneh thei cheh ding, amavang se le pha hetna theiga chu naneh louhel ding ahi. Naneh ahile, nathi ni, nathi ding ahi, ti ahil in ahi. Hichu Adam le Evi in thu ajah lhon chu ahi. Hichu atahsan lhon ding chu ahi. Hiche hoiya hung kondoh ham? Pathen a kona hungdoh. Pathen thu a kon hung pot chu ahi. Hichu athujah lhon chu ahin, atahsan lhon ding jong chu ahi. Hitichun Adam le Evi chun Pathen thu ajah lhon chu atahsan lhon in, atahsan sung sese lhon chun Pathen henga lhamong tah in aum lhon in ahi. Amavang nikhat chu kipah tah a aum lhon lai chun, jahkhah lou thu khat ajatan ahi. Ne jongle chun nathi lou ding ahi. Ne jongle chun nathi mong mong lou ding ahi. Neuvin ti chu ajat lhon tan. Thu ahet lhon chu hoiya kon hung pot ham? Pathen a kon ajah lhon ham? Ahipoi. Gulpi Diabol a kona ajah lhon ahi. Hichu atahsan lhon tan ahi. Evi chun theiga chu mitla tah neh ding melin amutan. Pathen thu a kona jah hilou, midang a kona jah thu chu atahsan jotan. Atahsanna chu thilbol in anamdat kit tan ahi. Hitichun hiche gulpi thu chu ajui tan ahi. Ne jongleng thipong kate. Kachih joh ding hinahi o. Ama kakilo joh ding ahi ding. Hinget inte tahsanna neijin. Thilbol in atahlang tan ahi. Akilo lhah in ane tan ahi. Ahile Evi chun atahsan bang tah a, theiga alo a aneh a chu atahsan hinam? Atahsan chu athipi jon ahi. Loite ho, thujah a kona hi chingthei jiu hite. Tahsan thu kingapna hi houbung kihilna ham? Upate chondan ham? Pakai Jesu thusei, Pathen haikhum, Bible a kingam ham ti hi iphotchen u angaijin ahi. Amen. Evi teni chun Pathen thu ajah lhon, ahinpi jing lhon chu thi thei lhon lou ahi lhonin, Pathen henga lhamong tah a um lhon ahi. Ahinla Pathen thu hilou ajah lhon chu atahsan lhon tan, hichu athipi lhon ahitan ahi. Evi chun Pathen chu atahsan behseh a, theiga chu aneh ahi tileu hen adih dem? Adih dem? Adih poi. Pathen atahsan lou jeh a aneh joh ahi. Hijeh a chu tahsan beiyin thilbol hi chonset ahi jinge. Ole ipi pi hijongle tahsan bei a thilbol chonset ahi tin Rom bung 14 in imu uve. Hebrai bung 13 a konin thuoina, tahsanna chungchang ana veu hite. Pathen thu nahil uva, nachung uva navaiputeu chu geldoh jing un. Chule amaho nun le khan a kona sohdoh gel un lang, amaho tahsan umchan chu thouvin, atin ahi. Aumdan uva konin, navaiputeu, tahsan masate, pasat changho a kon chun tahsanna hi jil uvin, ati jeh chu tahsanna masate a kona ina jil diu ahi. Amasapen in Noah, Hebrai bung 11 chang 7 a. Tahsan vangin Noah chu mulou lai thilsoh ding thil ahilchah thu aumin, Pathen ngaisahna neijin a, akichan ama insung mi huhhing dingin kong in neikhat sunga ahin hi. Chuchu Noah in thu ahet chu kong kisui in ti chu ahi, chuchu atahsan ding thu chu ahi. Tahsanna chu thujah a kon um, thujah chu hoiya kon, Pathen thu a kon ahi. Hitichun Noah chun athujah bang bang chun kong chu asem tan. Nangman gobel thingin kong in neikhat nakisem in lang, kong in nei sunga chun indan adan in khah tan in. Chuteng asung le apoh begon loi jal in. Hitia hi nasem ding hi, atong vai 50, chule atun tong 30 hiding ahi. Hichu Noah thujah chu ahi. Chutichun kong chu asem jou tan. Hitichun gamsa ho chu ahung un, ama jong asunga alut in, ihetsoh ma bangin twi sang alen in venbit ana hitan ahi. Atahsan jal in, atahsan bangtah in, Pathen thu ajah bang bangin kong chu asem jengin ahi. Imacha belap le paimang anei pon. Eiho chu hileu hen, katahsan pou le, tong 300 cheh cheh ngai loupi chu, choubol alhung pon, tong 250 in bol mai inge kati. Pakai kabol hoi pou le, kalungthim pumpia kabol pou le, cubic peh alhing pon, tong 50 cheh cheh louvin, tong 49 in bol inge. Phatecha kabol pou le, napomna hiding ham, tileu hen. Kilom tah ahi, hichu lungthim chu eiho lungthim ahi. Katahsan phot ahile, ipi hijongle, khoh ponte itiuvin ahi. Noah chun ama thun abol pon ahi. Athujah Pathen bangin abol in ahuhhing ahin, michonpha a kiminvo ahi. Chubang chun Naaman miphapa chungchang ajil kit leu hen, Syria gam sepai lamkaipa ahin, apha ahi. Hitichun asohnu Israel gam a gal a ahin kimat nungah neocha chun, kapu chu Israel gam thempu koma gache le chu o, themgao chun ana damsah jing ding ahi tin aseipeh in ahi. Elisha ache ding chun, hitichun agache tan. Ahinla Naaman chun mihem ngaidan chu anei masa kit e. Elisha koma agalhun chun agakousah in, themgao chu insunga ana um in, Syria sepai lamkai Naaman in, nakimupi nom e, miphapa chun atiuva agakou u ahi. Naaman kinepna chu Elisha chu hungdoh intin, akhut in aphah lai ho chu jut intin, eitaopi intin, eidamsah ding ham ati ahi. Vetau, mihem hin tahsan dan, eina ginchat dan u hi ana kikoi masa ji ahi. Kidang tah ahi ve. Hinla Pathen thu het chu hiti hi ahitai. Syria mipa gache un lang Pakai in hiti hin ati e, Jordan lui a vei sagi kiphum lut le dam ding ahi tin gahil un, ati tai. Sotolpa chu Naaman koma ahungin, Pathen mi chun Pakai thu in Jordan lui a vei sagi kiphum lut le chun dam ding ahi gatin ati, atin ahi. Naaman in thu ajah chu ipi hitam, Jordan lui a vei sagi kiphum lut in ti chu ahet ahi. Hichu atahsan ding chu ahi. Pathen a kona hung pat, Pathen thu chu ahi. Pathen a kona hung lo chu. Ahinla ama chun keiho gam a Abana lui, Parpana lui vadung nom tahtah umin, hilai Jordan lui a kakiphum lut ding chu apoimo na umpoi. Kei kadei pon ahi, ati tan ahi. Mihem lungsung hi akidang maman, thilgon hi inei masa jungjung jeng un, phajo dinga ihet ho le isei lhaja hen hun jiuvin. Tichun Naaman pha chu adam thei tapon, lunghang tah in ache tan ahi. Hinla asopa chun, O hepu, Pathen mipa chun mipha damna dingin thil hahsatah bol dingin nati le nabol tei ding ahin. Jordan lui a vei sagi kiphum lut in ti chu bailam tah hilou ham? Gakiphum jengin, ati hinte. Hinge ninte, ati tan. Ahung hijin akiletsahna lungthim chu apaimangin akihei tan. Jordan lui chu thenglou jo hijongle, amelchin Pathen thu in Jordan lui a vei sagi kiphum in ati chu, kiphum jing tange ti lungthim apu tan ahi, kineosah tan ahi. Athujah Pathen a kona chu a-oi chu tan ahi. Jordan lui a chun agache tan. Tichun agakiphum tan ahi. Katahsan pou le vei sagi cheh cheh kihi jongle vei thum tahsan tah in kibol pou le. Pom tho nante, vei khat, vei ni, vei thum. Dam hinam? Dam hinam? Adam poi. Phatecha ibol pou le, vei sagi cheh cheh ngailou vei li, idam nante. Dam hinam? Adam poi. Vei nga jong adam poi. Vei gup in jong adam poi. Vei gup a chu, themkhat beh dam le kilom ahi. Pathen thu in ipi asei em? Vei sagi kiphum in ati ahi. Vei sagi chu thu ngaitah in akiphum tan, naosen tahsa vo bangin aphah chu ahung dam tan ahi. Hallelujah. Damna chu ipi ham? Thunetna chu hoiya kon um em? Tahsanna ahi, nati lou ham? Tahsanna in Naaman phah chu adam in, tahsan chu hoiya kimu em? Tahsanna chu thungaina in ajui jing ji ahi. Amen. Hiti hin Pathen hi tahsan leu hen sopite ho, igamsung u hi nomcheh inte. Iche jing ute. Jericho galjona a tahsanna dih Bible in eihil kit un. Jericho kulpi chu Israel gam kache lai chun Jericho chu kavel masapen in ahi. Jericho kalhun chun thil ni kahedoh pai jin, jakai le kulpi aumkil chungchang u chu kageldoh masapen in ahi. Ole Jericho kulpi chu songpi tah beh bangin lomchangin aumin. Chu khanglaiya chu kidouna galmite manchah chu chemjam le lum chu ahi jengin. Khuti khop a kulpi bang satah chu tengcha bouseh a suhset chi ahipon ahi. Hitichun Pathen henga ataovun, Israelte chun, i kalo diu hitam, tiuvin, Pathen henga konin jah ding tahsan ding ahung lhung tan ahi. Hichu Joshua koma Pakai thu ahung lhung chu, Jericho kulpi chu vel sagi vel ding ahi. Niseh a veikhat, ni sagi avel diu, Ani sagi nia chu vel sagi avel diu ahi. Chuseh chun apha naipon, thempu hon bom ajon uva lamkai diu, sumkot amut diu, ni sagi na a, kelngoi chalki jong amut diu ahi. Hitia chu Jericho kulpi chu chim ding ahi ti chu Pathen thu a kona ajah u chu ahitan ahi. Hiche thu chu atahsan diu ahi. Tahsanna chu thujah a konin ahung umin, hiche hetna chu Pathen thu a kona hung um ahi. Hitichun aga kimvel tauvin, ani sagi nia vel sagi vel un, chimtan, achimtan, chimpon ahi. Ipi jeh a chimlou ham, Pathen thusei abol lhing naipouvin ahi. Thempu hon bom pu in amakaiyin, sumkon amut un, kelngoi chalki amut kit un. Chutah chun Jericho kulpi chu achimtan hemhum jengin ahi. Hallelujah. Mihemte bolthei mongmong hilou chu, thil imalou beh ho jeh chun ahung chimtan, Jericho kul chu ajou tauvin ahi. Eiho hileu hen, kei vang vel sagi khel ngailouvin, lungsunga ummuna kona vel sagi hi ngaito doh thu hinte iti diu kaginchat ahi. Lungthim hi vei sagi in kibol jongle, atahtah in kibol khalkhal hijongle hitheina lou ding ham iti diu ahi. Hiche eiho thu seidan chu ahi. Ahinla Pathen tahsan mite boldan chu jil un tia eikomu u mite hin Pathen atahsan dan u hi atahsan tahtah un, athu bangbanga ahinpi jiu ahi. Chutah le chun thilbol theina jong hung lhung ji ahi. Rahab chungchang vekit leu hen, Rahab thusim nahet u chu na, nahet soh kei tauve. Hiche Jericho kulpi hi nasuhset tenguleh, kachunga lungsetna nalhunsah lou diu ham tin angeh tan ahi. Amaho chun, ven keiho hiche gamsunga hi kahung lut tenguleh, nangman tua keini neikailhahna lhon bangkot a hiche khaosan hi nakana navei ding ahi. Chujongle nangman na insunga nanu le napa nasopi pasal jouse, insunga nei jouse aboncha nakhop soh kei ding ahi atin ahi. Hichu Rahab thuhet chu ipi ham, khaosan chu kailhah ding ti chu ahitan ahi. Hichu tahsan ding chu ahitan ahi. Lasan chu ana khai in ti jongle, kangpha jong ti ati pon ahi. Hinla Rahab chun khaosan ana tahdoh in ahi. Jericho kulpi asuhchim u chun khaosan kikhaina in chu suhset aphal poi, Joshua chun. Asunga um ho jouse jong huhhing ahiuvin, tichun Rahab tahsan jal chun chonphatna chang ho hi noti joh hinama jongle Jesu Christa kondohna mi in Pathen in agong tan ahi. Hallelujah. Tahsan vangin chonphatna kiti hi hiche hi ahi. Simple tah, bailam tah ahi. Pathen thu nitna lungsung hi Pathen akipahpi lheh in ahi. Kilhaina sanga thungai hi agelkhoh joh in hichu tahsanna ga ahi. Ahile, atahsanna ding chu ipi tam? Bible thu hiti hin, Pathen eiho henga ahung kiphondohna chu hiche hi ahitan. Koima hi oginga, hettheiya kampau ging lenglunga Pathen in eihoupi tapouvin. Kimaito a masa ahoupi bang chun eihoupi tapouvin, hiche athutheng Bible banga hi eihin houpiu ahitan. Hiche a hi adeilam le adeilou lam, ajeh in bol ding le bollou ding ho, hiche a hi eihil kit u ahi. Bible hi isim tengule Pathen aw ihe jiuvin. Pathen in hiche thu mangcha hi eiho henga thu ahin seiji ahi. Hinlah, mi tamtah chun Bible a thu kijih ho sanga hi houbung ham, pawl ham khat in eina bol johsah u, eina practice u, pu le pa chonna tradition chu eina ngaisang jo jing un ahi. Adih chu adih lheh e, Bible a chun, hijongle iti jiuvin ahi. Adih ahile kajop ding ahi, ti mai tah sangin, ngaikhoh loupi chu me, phatea ibol pou le pom tho nante iti jiuvin ahi. Upa tampi hin, dih chu dihna chu o, nathusei u hi. Hijongle, hitobang chatna hi kibol hijongle, huhhing kihi tho nante ti hi katahsan jeng ahi, tin asei bailam lheh un ahi. Hijongle, kiti hi Pathen in agel thei poi. I Pathen u chu lengte lengpa, lamkai ho lamkai, King of King, Lord of Lord. Hichu universe jouse hi ama sem ahi. Jing meibol kai ding le, khophat ding le, nisat ding thu a koima adong poi. Ama thu a abol soh kei ahi. Ama thu a ijakai thu atan ahi. Oi uvin, jop uvin, hiche bol un ati chu ibol jeng diu ahi. Bible a ni sagi ni nit ding ahina chu kei vang kangaidan in ipi ni hijongle, kinit jongle, kho kasa hih beh tin, bailam tah in isei lha jiuvin. Ipi ni hijongle, deidei nit ding thupeh Bible a hoiya um am? Ni gup sunga na natoh diu ahi. Ni sagi ni vang chu, Pakai na Pathen dinga cholngah ni ahi, ati, ti jeng ahi. Lei le van sempa hi i Pathen u ahi, ahile, athu hi inel ngam diu ham? Ani sagi ni cheh cheh ngai in kagel poi. Ipi ni kanit jongle ti hi Kain kampau chu ahi. Phatah a kabol pou le pom tho nante, ipi nin kichol jongle ti hi Kain kampau chu ahi. Hichu mihem lungsunga kon hung potdoh ahi. Hichu Pathen tahsanna hitalouva, Pathen douna, eima geldan tahsanna ahi. Hijeh a chu eima lungthim thima chonpa chu mingol atin ahi. Bible vekit leu hen, John bung 1 chang 2 a, keiman ama chu kahetai la tia, athupeh nitlou chu mijou ahin, asunga thutah umlou ahi. Ama thu nit vang chu asunga Pathen ngailutna tahtah a chamkim a ahitai. Hichea kon chun ama um kahi ti heve ati. Ole sei ding tamtah um in ahi, tahsanna iti uva hi ngailutna chu ipi ham? Ama thupeh bangbang in umnau hi ngailutna ahi. Ngailutna neilou chun Pathen neilou ahi. Pathen chu ngailutna ahi. Nanghon nei ngailut uleh kathupeh ho nanit dingu ahi atin. Mose gamthip sumeng gol akai sang chun tahsan jouse dam ding atin. Hitobanga chu koi hile atahsan chanin ama a tonsot hinkem lou anei theina dingin mihem chapa chu kidomsang ding ahi. Gol achuh ahi. Gol in achuh Israel damlou ho chun Mosen sumeng gol adop sang chu hitia hi avet uleh dam thuthu ahiuve. Hichu tahsan tekahna mangin, hinla thil kidang tah chu alim hi veuvin. Mi phabep gel gol chu jeh a na tahtah ho chu hiti hin aum uvin. Nagolten gol chu aveuvin adam tauve, veuvin atiu jongle, hitia hi kon chah khe jeng u ana hi. Mihem lungsung hi kidang lheh in ahi. Pathen thu oi jeng ding hi hahsa isauvin. Hichu Satan lhimngol ihiuve. Chutobanga chu Jesu Christa chu cross a eiho din athin, ama tahsan jouse damin jan ahung pot, tahsanna in Jesu henga apuijun, ana ngaidam in damna ana chang un ahi. Atahsan jiu amu phat un. Tichun mihem nachonset ngaidam ahitai, thouvin lang nalupna kichoi in lang in a chen atin ahi. Tichun tho, adam jeng tan ahi. Pakai chu thangvah hen. Bethesda twikol a hin kum 38 jeng damlou dam ding kinem tah a um mi aumin. Twi aphul lhah le kichom lutpi ding mi neilouvin Jesun aumin alungset dam ding a nadei em ati. Pu twi Chuteng le, eikoilha ding mi kanei poi, midang eikailha ji tan ahi ti. Jesun ajah a, kipatdoh in, nalupna gil choi in lang lamjot tan atin. Ngaidam in, chonset ngaidam thu jong ahil in ahi, ahung dam tan ahi. Tahsanna hi damna ahi, hallelujah. Pakai neidamsah phot un lang jing, jang kahin, thou thei lou pi hi mem, neidamsah thou, teng le thou nange ti pon ahi. Thouvin nalupna kichoi in, in lama jon tan ati. Tahsan toh, gotna toh, ahung dingdoh in adam pai. Hichu tahsanna ahi. Tujan a hi Pathen thu in asei jouse chu, oi jeng utin, tahsan jeng utin, jui jeng leu hen. Hiche a chu hinna aumin, hiche a chu chonpha a minvo nahi jeng diu ahi. Khatvei chu Solomon a chun ahi, achih le chih lou vel ha dingin mi ahung un. Khoini ahin choi jun, ahin lhadoh un ahile, aleng dildil lhon in chutah chun, Solomon henga chun, hoijoh hi khoi dih ham, hoijoh hi khoi lhem ham, nahet nem, achinge tiuvin, kan challenge kabol nahiuve ahung tiuvin ahi. Chuin Solomon chun, avele len, aleng lele lhon in, chua chun hetthem hahsa tan ahi. Solomon chun asohte ho koma chun, khoiphang chu hin lauvin atin, khoichu chu ahin la tauvin, chua chun khoichu hin lhadoh tauvin ati tan le, aga lhadoh uva ahile. Chua chu khoiva tah chun ipi ham tile akhoi gimnam chu ahin ja tan, chuchu ahin bokhum tan ahi. Solomon chu hiche tah hi, khoiva hi. Avang khat vang chu aleng lele, aleng le in imacha hepon ahi. Solomon chihna chu, amaho sang chun anasa joi ti aheuvin ahi. Tekah thu a kalahdoh nom chu, John bung 8 chang 47 a, Pathen a chun Pathen thu angai ji. Pathen a chun Pathen thu angai, nangho Pathen a nahi pouve, hijeh a chu nangailou u ahi ti. Mi toh kinel nel ngai pon ahi. Pathen thu dih ihil uva, cholngah ni dih jong iheuvin, thusompi jong man theilou ahi ti jong iheuvin, chusanga Bible a kimu lou jo, houbung in asem thu kihilna ajop jing nom u ahile, Pathen a kon ahi pouve tina ahi jon ahi. Khoiva dihtah ana hilou, alhem meimei jo ahi tina ahi. Pathen a kon hung potdoh Lhagao Theng a pengthah dihtah chun Pathen thu bou apom ding ahi. Hallelujah. Hijeh a chu tujan a hi Pathen thu bou pom jing mi Christian ihi phat u ahitai. Pi le pu te chondan hichan chan houbung in hin jui ta ti ta mei a Bible chotpha a adihlou jo panpina hi Satan lhimngolna ahi. Lungset man a tahsan vanga huhhing ding ihiuvin, tahsan lou jeh a thi ding ihiuve ti ihet diu kanom in ahi. Hijeh chun nanghon kasei thu a la chon lou a ibola Pakai, Pakai neitiu ham? Luke bung 6 chang 46 a Jesun asei in ahi. Chujeh chun Hebrai lekhabu bung 5 chang 9 a, chuin ama chamkimsah soh keiyun aumin, athu a nungho jouse dingin tonsot sochatna bulpi asoh tan ahi, atin ahi. Koi a ding ham? Athu nungho ding ahi. Koite ham athu nungji ho chu Jesu tahsan ten athu angai jiu ahi. Amavang Jesu katahsan e ti meimei khoilhem ho vang chun Bible a kijih lou jong hi alhimpi thou ve. Ajih lou hi jongle alhimpi thou ve. Amavang Bible in tahsanna ihil u hi Jesu Christa min baptize chang uvin atile Jesu min a chan ding ahi. Baptisma chu ipi ham? Tui a kiphum tina ahi. Kiphum jongle sunkhum tho jong khoh kasah loupi chu ponlap noiya kun jongle khoh kasah loupi ti teitei hi Pathen sanga kikoi sang johna ahi. Pathen douna kampau ahi jeh in Pathen akipah pon ahi. Hijeh a chu athu ho jouse ding bouva sochatna um ahi jon. Hichu tujan a ihet diu kadei in ahi. Pakai, Pakai iti chan chu koima van gam lut ding ahipon. Koi jongle ka Pa vana mi Lunglam bolpa bou lut ding ahi. Hijeh chun tujan hin cross thugou phondohna hi houbung avepon, koi houbung khatcha avepon. Amasang, ama adeipen chu ahile, itobang mi jongle Bible bangtah a, Pathen thu bangtah a, ama tahsan dinga nakou ahi. Vannoi a hi kihilna dihlou huipi leng jingin, namtin hi anoijin lhagao sang tamjo amangthah jin ahi. Hiti chu ahijeh chun huhhinga umna dinga nachihsah thei Pathen lekhabu theng chu nachapan laiya pat a nahin hetsahpeh ahitai ati hi Bible hi ahi. Pathen thutheng sei bangtah a Jesu Christa tahsan mi hi dingin tujanin ibonchauvin Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen. Amen.